Shalom, horas ma di hita saluhutna angka damang dainang, haha anggi, songon i nang na umparibot, bagasan goar ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Salam sehat ma di hita saluhutna angka amang inang. Gabe parhorasan ma hupasahat hami tu hita, terkhusus tu saluhutna ruas ni HKBP, manang na di dia pe maringanan angka amang inang. Sai Tuhanta ma tongtong na mangaramoti hita, mangalehon di hita ganjang ni umur dohot angka silas ni roha angka amang inang, songon na somal. Sai tongtong tapatupa parguruanta, na paradehon endenta tu ari Minggu di tanggal 25 Agustus 2024, masuk ma hita angka amang inang tu Minggu na pasapulutoluhon dung Trinitatis, togu di bagasan Tuhan i, kuat dalam Tuhan. Topik ni Minggunta angka amang inang. Andorang so talanjut hita mangguruhon, di angka na so ma-subscribe dope, sai ditekan ma jolo tombol subscribe, like, tinggalkan komen, di-share, diaktifkan lonceng notifikasi ni angka amang inang. Asa pemberitahuan do i tu hamu di angka uploadan terbaru sian hami, i ma di buku endenta. Rap ma hita mangguruhon na parjolo sian nomor 116, tabuka ma buku endenta, tabuka angka HP angka amang inang, asa taparrohahon di notna i, 116. Na mangihut angka amang inang, mambuka hita sian nomor 404 ayat 3. 404 ayat 3, tabaen jo sahali notna angka amang inang, asa unang sala-sala hita ate. Na mangihut angka amang inang, tabuka ma sian nomor 772, ayat 1 sahat tu 2. Na mangihut angka amang inang, tabuka ma sian nomor 476, 476 ayat 1, 476 ayat 1. Na mangihut angka amang inang, tabuka ma sian nomor 441. 441, ayat 1 dohot 2. 441. Baik, terus sampai ke amang inang. operatorta, dolu ayat dibahen nasida. Na mangihut angka amang inang, tabuka ma sian nomor 695. Ayat 1 dohot 2. Na parpudi angka amang inang, tabuka ma sian nomor 202, 202, 1 dohot 2.